It bliuwt hâlden en kearen foar ôffalferwurker Omrin. No, foaral yn de earste perioade fanôf maart sis mar, toen wie it in gekkehûs hjir. Fanút de hiele provinsje komme noch hieltyd meldingen fan grutte oanrin by de miljeustrjitten. Ja, in bytsje drokte is wol leuk, mar dan, ja, hoe langer se yn de rige stean, hoe kribbiger se wurde. Nee, dan is it minder leuk, zeg maar. Ja, moat it suver even wenne. Ja. Ja, wat komme jo bringen? En plastic boartersguod. Dat is faaks fan hurd kunststof, mei dat even yn in kunststofbak en it bêd, de omskot is fan hout, even yn in houtbak. Ja, sukses! It rint hjoed ek wol lekker troch, of net? It is rêstich. It is, ja, dizze tiid fan it jier is it rêstich. Want hoe gek hat it west de ôfrûne tiden? Mei de coronatiid hat it al in bytsje drok west, ja. Echt twa kear safolle mear minsken as oars, ja. En hoe moatsto dêr dan mei omgean? Geduld bewarje, ja. Wolris muoilik, mar it moat toch, hè? Goeiemoarn. Snoeiafval. En wat is jo postcode? 9103 Nico Bernhard. Allinne mar snoeiafval? Ja. Mei jo wer fierder, hear. Sukses. Woest mei je tún ha. Ek even oan it klussen west? Ja, even oan it klussen. Ja, beamke wie ferrotte. Ha ik út de tún helle. Dat even net stoart, hè. Dan is it wer fuort. Jo kieze in goed momint út, wit je dat wol? Is dat sa? Wat dan? It hat hjir de ôfrûne tiid aardich drok west. Ja, it is no rêstich en sa drok is, dan ry ik fierder, hè. Dan kom ik hjir net. Ik gean net in oere yn 'e rige stean om in beamke kwyt te kinnen, hè. Nee. Dus. It hat hjir wol gekke boel west. Ja, ik hat in pear wiken lyn ha ik it sjoen, ja. Stiet dat oan de dyk ta dêr. Der stiene der wol, ik tink wol 50 auto's. Ja. Ik fyn dat ik leuk wurk ha, ja. De measte minsken binne wol aardich posityf, dy wolle ek wat sortearje en sa. We ha ek minsken dy ha helemaal niks met ôffal net en dy komme en dy ride nei in bak ta en dy smite alles yn ien bak. Want yn de folksmond wurdt ek faak sein fan ja, alles is grof vuil. Ik ha de solder opromme, ja, wat komt fan it solder ôf by wize fan. Dat ferhaal krijst dan. En dan sis ik ek faak fan we ha net in bak foar solderopromming. We ha wol spesjale bak, we ha in papierbak, we ha in metaalbak, it moat wol even goed sorteard wurde. Mar ja, minsken ride dan faak nei de grofvuilbak ta en se smite it oer de râne hinne. Sa'n papieren doaske ek, der sit faak fan allegear spul yn. Smyt it even leech en goai it papieren doaske toch noch even yn de papierbak. Sa kinst toch noch sortearje. It is mar in lytse muoite yn de regel, mar dat binne faak wol dy dingen datst dan even wat better kinst sis mar, by de minsken. Mar jo moatte dus wolris even ien op 'e fingers tikke? Ja, regelmatich. Ja, hear. Ja. Mar ja, dat probearje wol yn goede baan te leiden, sis mar. It giet wolris wat fout en dan goai se wat oeroan en ik sei, soene jo dat folgjende kear wat better dwaan wolle of wit ik folle wat. Hè. We ha wol in taktyk om daar nei de minsken ta te gean. Mar sommige minsken binne wat, ja, dy binne wat obstinaat en dy wurde wat boas of sa. Sokke minsken hast derby. Mar neffens my binne jo in frij rêstige man. No ja, yn de regel wol, ja hear. Alles, ja alles kinst der har net betinke. Nee, de burgemeester tot oan de útkearingstrekkers, alles komt hjir. Ja, iederien hat rotsoai.